Mwatambulwa Kumusanza KWESU. Kwalonko tujisirwendo mugabukuga ayu mama lweza. Gabukuga galembwa aba Felix Masowe Nyanga. Mwigi yamana twagali kulanganya chibalo 9. Koti mubuza bwasuno tuyakulanganya chibalo 10. Nindakali kwenda kuyakundora tindakali ndimepe. Wakandizimina nkwakali kutohana jeta. Gaingoyo wategwa taona akona kung'anda yabasichikolo nyina. Arimwe chinthu chimwe chikataha nchakuti mulozi ulia wanyandwa naho kuti nacheta mukainthu wangu nchoveni. Ino nchihi chari kumupa kuti kayera kuti takwetwe. Sena nkambo kakwenda nkwena oku nati ndakamwerede. Mudara ulia kwategwa waunka unkali yonse. Chambiri hauti uli kuhi wasisabiyo. Kaimpari ya ulamba tayandi kuba simpyata. Kambo ingalimwi gaya kuire kwamba kati mujanye hula. Guli nchahi chata yandi biyo kwamba. Ino ndiya kuhiba buti kwa toya. Daga kuire kusika unganda mizezo kaire kupiringene. Ngonzi tindaka hibona kabotu pe. Waka kuire kuja nkubara mironga. Limwinda kaya kuti ndikamongere kumpa mari mudara ulia wa amulyango. Kute kwa kandambire haka hihonse. Kanditaninga jogera ali mukukabwe. Ndakaya kuti ndimwambire mwenzu mahabenzu jakari kutora busena. Vakati pung'unung'unu ngwa bubiri. Bumwe buzuba nitwakakotoka ndakamuyitira ambari mwenzuma ndamuguntawidda jakari kuchitika. Ndati yawe nkuhibye. Impana yakati khalira munzira. Abobo ndiyanda kuti undibule manu. Ino kaiwepo uyeya kuti amakani aya. Wakandibuya mwenzuma. Mewa yawe ndiyanda kuti ndihibe nkwatoya. Mbuli mbundamba kale. Mudara mulozi ulia uliponya kuti kuti nchahi pesta yandi kwamba. Abobo ndari kuyeya kuti apegwe mari kutegwa andambire kutohana jeta. Tagu yawe. Ingakuta mushoma mukainthu wako oko. Ukankebiyo bumwe buzuba buberekwa. Ukakumubuhe nkwatoha uyakukwambira. Kuti kwayanda kuti ukahibe nangu lipu mperenge buli hwera. Utakamwambiri kuti ulihi kuti taoni mung'anda yakwe kuchibadera pe. Ukamwambire biyo kuti wakaliko mumujibero pesto noga mujana. Kuti kakuri utoha kumuhibe uyakukwambira kuti takhalika pati achibadera pe. Kuti kakuri yabunzere hichitika uyakukusisa. Ataka kukwambira kuti wakalibiyo kumantoro abenzi nyina. Chinchechi ndi nchoyerede kusora kuyandaura masimpe kuchano cha mulozi wako. Kutari kuti wide kubadera mari kumuntu kusora kuhiba kwa ali kumukainthu wako. Ino uti waro wahiba nchochita. Kwamana kwa janika kuina amasimpe muchano cha mulozi oyo. Uyeye uti mukainthu inga wakuyera kuti ari mukaingoyo wokuambira kuti mulozi. Uhibuti ndizo wari kukuchita bujwa nyina. Andera wari kukusubura biyo kakuli mukainthu wako nkwali mung'anda. Maju akamba mwenzu manda kahwa. Tindakerede kuchinganina pe. Ndakazumina kuti njakunka mwe buzuba buberekwa nkakujane ulaiya. Jimunya nsondo eyo ndakaromba muli bukasanu kuti nditabereke kumazuba. Mundakakotokera masikati tindakainda akung'anda. Gakarunda kuyakukabwe. Kuli ya chikopoko ndakakukopokera kukapiri mphoshi. Mukabwe ndakakusika ali abantu pobajogerera kubereka mu milimo yabo bamana kukopoka. Nindakasika tindakaindirira kung'anda kwakali kuona pe. Ndakaunka muchibadera ndimane ndabuya umwinesi kuti anditondehe kulubazu kwabayanda kutumbuka. Wakanditola viya nkhambo ukakali bunji umpangaliko wakuinda. Mukonkomone achijayo ejo chilipo nyampera alya. Para munjiha nkhambo muli basankwa. Wakamba nesi oyo. Kambo ndiri musankwa. Ina uti nindali mukainthu nipandikaha. Ndakabuya chakunyandwa. Iha nibata muzimiha kunjira. Ngomulawo. Mbuba ubambide kuti mung'anda yaba matumbu takunjiri mukainthu balike bamanesi abakukula. Ndakamulumba musimbi oyo ndimane ndakakonkomona achitendere nchindakatondehekwa. Tindakalindira akaindi jakajaruka. Amunjire wakandiyitira mukati nesi wakajarura. Nindakanjira ndakajana bamanesi baire kukhede balya musaro. Ndakayimala ale. Kamwamba sena tumugwashe wakandibuya umwinesi bundakayera kuti nguwakali mpatipati wabo. Wakandibuya muchipemba. Mebo ndakahwira muchitonga kuti iha ndakali kuyanda kugwahikwa. Wakanyamuka akupora mpondakayimwi. Bonse pakaumuna kukanana kuti pamwenchi ndakali kuyanda. Ndakamwambira ngundakali kuyanda. Katana ingahwira. Bakahwira benzi nyina pamwe bakede ankamu awo. Sunu
tababoli kumazuba pe ndakabweha kuti nangu atakali kubola biyo alike na abamwi behinyina musimbi oyu ngutu wakayihwirimwi wakahwira akuti tabali biyo balike bataboli sunu kumazuba pe bonse bakabola kwiya kutumbuha kunyina ubola sunu kumazuba nkambo tabayi sena ino mweheha inga ndakubaja nogu yankobona ndakabweha basimbi aba bakarangana kumeso awaro wakayihwe munsi wakachepuka kubehinyina ino nyobo ndinywe bani alimwe mwahira kuli wakabweha umwe musimbi muchitonga ndendime mulumi bama ndahira kulusaka ndiya kundola ono ndati nditayinda ambali koko yakwire kunha kuti muntu wagonya wabuka kwire kulitukira kuti ndayinda bya munsi niko ari kungatwamba wehanya kama manino ndakahwira kumwika ndihwera akubeja mboji bota basancho beni kuti ari kuinda ambali mwasika kale nahwira wakalibonya kuti kuli hakali kuyeya abarobe hina bakatarika kuhwenya kukanana bamane barandiranga bakari kulibonya kuti tiba kari kundirombo yakubota ari mwitiba kari kundinonga kubija bari kwamba kuti bayakumantoro kukula mahuta atumwitumwi muri tuhibi atoba maka intukuhula tuyandika tutabujura akubujura wakamba musimbo oyu nakayeya kwakaindi mebo ndakayeya kuti kwakari kubeja oku kambo musimbo oyu wakari kulibonya biya kuti wakari kupapariha kuyeya chakwamba jakari kulibonya mbuli kuti bonse bakari chihija kari kutora busena pesi antera nkoba chiri kung'anda muhambane mubalange wakazumana na musimbi oyu sena muli kuhi ihandi kuhi mbubo ndarumba amuchare pakwesu ndakaraya bakahwira bonse nindakazwa ndakajara chijayo ndimane ndayima munsi kuterera kuti ndiza kulinketi hwe wina anchi ndakahwape kambo chijayo chakarala ampo pakakede ndakati kwire kuhwidebiyo kuti bantu barakanana pesi jambwa tichakati kulimwiha ndakati wentu hebiyo chindi chomwe umwi wapo nakara hajwi kwategwa wire kupeha mulumi mubotu ari muuchiri mwana biya kunzerya checho kunyina chimbi chindakahwa ndakazwa awo mpu ndakayihwi ndayankhu ndakaside motokala ndakanjira mumotokala akuya kung'anda nkupakali kona ndakamujana kale mulozi wangu oyu bwakandibonena wakatarika kuseka mbuli chilengwa asunu wali umapi kuti utalangihihi balakutolera bananyoko musama alimu wakaseka twakahanya tumane wahanya ndakamubweha ndakati kwamba musama tako kale nkenja sena wati ndisobana biya waunkaonono awa achibheke mumanza nindamubweha kuti chinzi chili mukati ati nzisani uya kukuwacha tindabweha kuti ino uya kukuwachira kulipe takali akayindikanahu uzwa chindi nchaunka motokala wako ni wali kuyoma kugama kulubazu lwa chibadera walo wali kuendera walya wakatondeka kunzira nkhundakaleteha ndarumbiha leza muzumi kuti motokala waubona mebo ano mpundakede ndaubona ino situkumba musama uli masimpe kwamba kuti tokuhinkhwatoha musimbi oyu langa wakandambira kuti ndikapole buzuwa buberekwa koku ndapola ndajana ngunchimunya ndakamubweha mudara sekuhinkhwaya muntu wako muchwama chitakoyanda kuti nditarike kukuchenga kuti uyakubasankwa ino yobo watinga wayayi uyeya utinga wachikoha muntu wakahipide kuona kusule lyonse kumana cha nsondo kakunyina wakumukasaya taa kumwenima chenchicho echo nchaunkira kukuyandaula basankwa sena bakainthu batonga kuti watahule barasobana inga kubenchi phosobiya wakazawo kakuseka nakamana kwamba bobo mudala oyu tindakahicha kuchita pe mano akandimana mudala oyu ulakoha usinihi hebiya kukanana arimu ulakoha usobana biyo chakushoma chakandizimina ne musama tachiri nchicha ndinyamuna mebo ndimwenda nzira ndayinda biyo kuti tayinda ambali gachipabiyo mbwatachiswi biyo uyakubonwa akale kulira kwa mukami oko jirombwana ndakakwambira kuti musahinyoko oyu kuti mazuva ngobatayi takali ano pe koranga sunu kobatayi kumazuva tanakara akukara pe konse kulya tanaunka kwatekwa njakulya nkwenja ndishoma kuti nkwaya oku vakamulabiha manyonsi abobo walupka
wakaseka alimwe mudala kochara yawe nakumulomo nchindi chakwe ndakalaya kapone mwana ino wahiride kuli tete wamba kuti uli muyenda nzira ndahiride kulusaka ono njakung'anda ino walihumide ojoka kale mbuleno wakanyandwa mudala ndakaunkhide jiro khundalede ndakanjira mumotokala abobu buzuba kwina nindakasika munsi amasimpepe ndakati papalihe kuli rubya kuti jirandimanina biyomano jakala nindakali kubereka kwina hakaluzipe tindakali ndime onse kulemba magwaro takali kulemba kapati na jeta pe aro kuti walemba ingakagwaro nkhanini kwina amakani manji ngakali kwamba kunzeriya kuti wakali kapotu akwiya kapotu mewo nindakali kusandula tugwaro otu tindakali kulitondeha kuti ndakalihi kuti kuli chichitika nikwakainda mwezi kuzwa chindi chindakaliko lwakuchaliha kukabwe kwakasika mwenzu umwi mafumofumo mutsondo oyu mwenzu wakajana ndichiri mupulopiya khambo ndakali kumuka kupuka mazupa ataberekwi nindakahwa ukonkhomona achitendere ndakamwambira kuti alindire ndakayire kupuka ndaunka kumulyango nkhechisamide hisani indakali kuoneneha ndakajarula chijaho ndakanyandwa kujana mulindu amulyango wangu tindakamuhipe bushu ndakapukohanya amunjire mwathu hala ndakamuyitira mung'anda ndalumba wakamba musimbi oyu wakanjira akukhala achuno amundijatire ndisame kwari kupuka kuzwa mupulo oku kwachitika pere topamwi kuti kohi kuti bukaja tohumini kumilimo ingakuona nkhuhu nwabiya ndakamba umwika ndinjira muchisambiro waro wakachala ulala pana kuseka nindakali kusamba ndakapapaliha kuyeya kundakamubwene musimbi oyu wakandizimina ndimane biyo kusamba ndakapika menda achitohu ndimane ndayakukusama akulika muna ino musimbi oyu nguni ali muwahila kuli muno munyika ali mwinchinzi chayanda jemizezo yakali mumutu mbundakamanina biyo kuli chaula ndakaunka ung'anda ichikira ndatalika kutendaula chinkwa menda ati ndakajana avira kale ndakatora kung'anda ilida ndakupika atebule ndimane ndayakukwita musimbi oyu amubore tukalireko kuno basa wakanyamuka wabora ung'anda ilida atukale tunywe menda kumwika tiyoma kapotu kwakaire kumwetwa kwakuliponya meno abwalusha moyo twakahanya kapotu ndimane ndakati meboti ndamuhipa pe buyu ndirayeya kupupona pesi kundakapupwene ndaluba ndatiti kusora biya ndazimininwa topamwi kuluba inga kwakulogwa biya wakaseka musimbi oyu amane wakati mewa ndalihi kuti tamukoku ndiyeya nimwandiyeya nindati mulamutwe muupaupa mwakandibwene kukabwe kuchibhatera nimwakabolede kulanga patumbu pano wakalipandula musimbi oyu pamunya ambewo ndakahwa ndasika kwa bwaja wakagwemuka ndakamuyeya ihanda yeya ono kuukabwe kundakamuswanya no pachembere ino varombapo bamba akutiyani kukabwe ndakabuya mbayumu palibiyo kapotu wakahwira musimbi oyu mbuli kuti takali kuyanda kwamba mbopapona chandireto kunoviya chiphati kuti ndihikumuhiviye mbotupona wakamba musimbi oyu akuliya wakachireka khomeki yati wakayipikira ambali ino kayimupona kuti basa sena barasomba behinyoko ndakabuya ambewo kuliya ndakachireka jakaleka kunona ono taku tabachiswi balibiyo kapotu takubiya ni bachisidwe bubakasikirawo kabwe pesi bwende bwabo bulasesemya taku unga wakhomana obuyambo benda pe mebota kuli kuti ndabola kuzazaula ng'anda yanu pe ndikwetwe ambewo mulumi wangu uli kuli bingi khotuberekera abobo taku nchendinga ndabeda munyono kuti ndimumwayire ng'anda yanu kambo tandilisi kuli peke hakukwatwa kuli ndinywe pe wakaumuna kwakayindika nini musimbi oyu kumwika ndilanga kumeso mebo awo ndakahwa moyo wire kulunduka ankhasaro yakatalika kundenda ndakahumuna katambara munkhomwi akulisansa muna nkhasaro ndimane ndakagunaguna mutwe kutondeha kuti azumanane kukanana ndiliteredi pakayintu pano mbivakapa pamwana mmakanima mbuthu akasikira kukabwe
kambo ntuswe twakali kuinda kukomena akatika basi chikoro bonse bakaunka kuiya kutumbuya apa bana bunji bachiri bana taba kwetwe bwende ndakabona kuti mwenzuma twakatarika kutenderana kambo chakamwalira kuliremeka mbuli munthu ukwetwe windwa bana batakwetwe baraliremeka wakati kundambira mbompono kuno ndakajana kuti wakati kukhala kapoto mung'anda kuinda topamwe takuluti ndaporera kumumwaira chirawo akamboka kuti wakakhedde kapoto kuinda ndimepe ndaporera kuti ndimuhipye chichitika chonse muchindi chakuti kamwire kusowa chindi amungwimba kuya kukabwe kakuti munthu ngomunkhira wire kuwela wakamudoropo liyakabwe thandiri musazinyoko ndimunasina koma muthuba tatuswene biyana abanini mebo hiumbwe yabatata hiri kule ku Malawi Chitonga eji nje ndinunsura bobu ndakahiba akamboka kuti ndakakomenena mu butonga bahari bangu bakabora kuhira kwabo mebo kandi chisubira kusikira ambulino bakara kumwami ha maundu ono hichita mwenzuma mebo hirandijima ndakete kwakapati biyari ani mwaliko wakaumuna alimwe musimbi oyu kumena mate mebo awo meso alike ngakari kulaba kutondeha kuti ndiri muzumi ndakabachanga bahwa ndakakhala biyozi kuterera bwaro mbovu mbuchakachitika sondo njena yakutanguna mwenzuma wakaba musankwa achibhadhera mpena oyu musankwa ngudokota utuisha mbochitumbusigwa ngwena nikwakari kutegwa kushavana vamana kavasisikiha mbuvo onobiya inga kavakumbatana akuliyana chirakalaka pasi chikoro bonse kavarangirira kuti ndahikwamba bobo mevo inga ndahwapwa yoho wabulowa amana nachita bobo bonse barihi kuti uli kwetwe kaiwitwa kuti mukachirwalo nichakatarika chimambi chavo musankho wakari kunga ulaunkha kuona mung'anda ya musimbi asika amudhara uliya ugatera amulyango wamba kuti kuli nchayanda kumuyisha mwenzuma apopo wakari kumulekera limwina akahipa makani mudhala oyu wakavambira kuti kavatolana kumbi kuleka mung'anda ya musimbi chechindi echo nchipakatarika kutolana kung'anda yakwe dokota oyu ino walo wategwa munthu utugwa munchiri chidhara chisiyambi cha mphaza chiphatida cha malezu pasimbi pakanyandwa biya ni pakamupona kuti ndendinywe balumi awo ndakamuthipa musimbi oyu kuti mbuhe sena walo oyu mudhara takwete uli kwete abana baphati biya echino chindi changa bana aba bali muhikolo kuli biyo banini bakainthu bakwe abaromba adokota pesi chindi chino bali kungirandi kukuyungi haruiyo rwabo tenchi hali kwaya mbeba nkhambo mango yetako konse kukara achibhadhera takhali mwenzu mape kuti wamujana kuchibhadhera uhibe uti musankho wakwe uchipereka muchibhadhera bwakotokera biyo mujate bantu bonse achibhadhera baire kuhuma nguwe uliya mudhala wa mulyango wakati kundambira kuti kandimulaya mwenzuma ndakaire kuleka mbundakareka kunyonka akwaro kunyonka ndakaresegwa biya ijiro mabala kuti arizona wakandambira kuti tuunke rimwe ung'anda ya musankho wakwe ndakazumina nitwakakusika twakajana takope wategwa waya kukula mukupa twakatindira biyo kwakaindika nini wakabola mbwakari kusotokerwa kusekerwa nywemono bantu mbuli mwana aleza ina awalo inga wohungailwa musimbi wobwezegwa okulahibwa achuno chilanhu chiseyamwa aliyalo lyola kuli mufwe nkuwabula inga babuntana bajataukana awawawa ndakahwacha ndichimma ndati mwenzuma uyu ngai ulakuponya malweza ndakalikohyakohya pundakakhedde kutondeha kuti pondiri kumusankha ndati ndiza tandibona noba yakuleka bakhala balangana bamane baseka mbuli hiyanga ndakawa moyo wachisa ndakasoka kuti ndizwe ndibasiye kumane bakabika chakulya atebule nitwakali kulya mwenzuma wakatarika kwambira dene lyakwe eli kuti ulijisi musankho mweni nyina mwana wabachiha nyina sikalumamba mukabwe mumwena ati ukhala kuchindwini wategwa woyu musankho wakati kwamba kuti uyakunkha kubabona kumwibuzuba kung'anda ya dokota chidhara echi chakakhomanina makani aya akuswayigwa memo nindakahwa popo ndakapa muzezo mupotuwa kuti ndihikumwambire kutegwa mukakulijatire novene kubaha kunhwa iha kwambirwa apopo mwenzuma nakandisindikira kuchokera kuchibhadhera
ndakamubuyiha mkanga munthu wenda kubolako kuno kuti kayanda kuswaya ndunywe nindakati kumubuyiha bobo ndakati kuti mihambuli kuti ndakati kuyanda kuya kuswaya nguwe khambo twacha habiyo nsondoho biro kuti tunke ampumuno wa nsondoho biro wakandipandulira mbondingandenda chakunga okuno kulubuto mbondikuhi akale ndakayinda kwabona ang'anda mphoyibede mbundakasikira kuchibadera ndakaire kusamununa hindakasamide akusama himbi pamunya ndabora kubasi kubolako kuno kuti kamuyanda kuti mukalijathire biya gwagwa mukaunke kukabwe muli bwasanu buzuba obu oyu dokota ulakotoka 11 koloko musimbi ukotoka 12 koloko abobo mbomuya kuchita awinda 11 pesi kataningasika 12 mukaunke kung'andayo kwa dokota oyu mwakusika mukamwambire kuti muli mweni nyina anacheta abobo mwaunkira biyo kukabona dokota oyu muyakubona mukayakukkhomana mutakalizubululi mpona awo muyakubona kakataninga bakaindi uyakubbuka mukaintu wanu chindabolera kuti ndimwambire tahi kuti ndiliko kunope abobo ono ndiyandakubalikira mabasi wakamaniha mukaintu oyu ndiyakandileka busankho bwakandimana ndakaumuna zi ndimane ndakati eryo kakamuchihi ndalumba kumulimo ngochita mbanini banga bachichita eji abobo kutondeha kulumba ndirakuthola kukabwe amotokala wangu twakanyamuka kuzwa mung'anda iridwa mutwakakhede kuya muchibuye nonziboya mukamambo atugole mponawa muchibalo 10 koti atukakuswangana ali mwihwiki ibola muchibalo 11 kutegwa tukakuhwecha kachitika chirwalo nakakusika kukabwe muthalubi kuli babo batanachita subscribe ikutyankaka batani awo alembedwe subscribe